Koht limpoak. Menseng kapw en rahnwet, se ehupene, se kapw mwowe, patohwan kupwure, emenemen kiht. Nan kihong kiht soh itar kan. Kaweid. Ie kupwur, soahng kan me pahn kin sansal en wia pwuhk. Kalahngan en komwi maing Sahpw, sohte kiht mehkot, se kin pekpeki sapwellime kaweid. Kaweid, ie kupwur, sansal. Kalahngan en komwi, ihme, oaralap, ian, unsek, sakarkihda, kalahngan en sapwellime, Sises Krais. Sapwellimatail wasahn kaweid kupwuratail menseng marain en rahnwet, pahn patohwan wadek sang nan pwuken Madiu, irelaud 12, iretikitik 34, iretikitik 40. Me mahsanih, ni Parisi ko ar rongada me Sises ketin kotehla, kotehdo Sadusi ko ar teidek kan re ahpw pokonpene, emen irail sounkawehwe kosonnedo ahpw mehnilihdi Sises sapwellime mahsenda. E ahpw patohwanohng, Maing Sounpadahk, mehnia kosonned nan pelien kosonned me keieu kesempwal? A Sises ketin sapeng, Ke pahn kapwung Kauno, omw Koht, sang nan kapehdomw unsek, sang ni ngenomw unsek, sang ni omw lamalam koaros unsek. Ih met kosonned me keieu lapalap kesempwal. A me keriau kesempwal, me re sawata met, iei ke pahn kapwung mehn limpoak duwen omw kapwung pein uhk. Kosonned riau pwukat, iei me poahsoan en pelien kosonned en Moses oh padahk en soukohp. Kauno ketin kapaiada sapwellime mahsen, ei patohwan wadek. Ei patohwan karadahn keipweni wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Wahu lap pahn kupwuren sapwellime keidi koaros nan tehnpas. Keidi en tiahk, keidi en mwomwohdiso, oh keidi en government. Ong atail nohno me Maing ketin kupwure, kitail ketier nan irair kesempwal ong kitail ni apwahpwal. Nan mahsen me I patohwan wadekala, kosonned en Koht eisek ko, ma kitail pahn ketin walahng wiahda riau, ehu lel eisek, iei pahn Kauno ong irail me ansou. Kauno ketin pahn ko sohte pweida, a kin ketikihong wiepe ansou. Kalokapai kan kin mie. Kedekede oh lel ansou ieu me ketin kupwurokihla, me ketin nangiangiala kepikipik koaros me ketin kapikipik. Ahpw mahsanih, I solahr pahn kupwuren. Sansal pwon kitail mwahngih e ketikihda kilel ieu nan wehwe, iei ia. Mwurin mwo, ahpw kupwurehda en ketikihda sapwellime Ieros, pwehn apwalihala mehkoaros sang ansou lel me pwuhk pahn kohdo. Iei wasa kitail ketiket rahnwet. Kitail ketin rosorosonki, insenamwahuki limpoak en Kauno. Kauno ketikihdi pein ih, kitail koaros mwahngih. Ketla wasa kan koaros me sohte konehng, oh ketiki mehkan koaros me sohte konehng, ahpw pahn ketiki. Pwehn kasalehiong kitail ketiket wet me iei sapwellimatail ieias. Iei mwomwen atail pahn papah sapwellime. Kitail pahn tohnmeteikihla sapwellimatail ansou mwahu, ansou koaros, oh sewese me anahne. Iet, ei, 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 kupwuramwail sewese irail akan me kin luwet. iang kehn oh iang paieki wahnpoaron. Kumwail ketin kupwure, oh kitail ketin sawaspene. Ih me mahsen, pak ong mehn limpoak, duwepein komwi, duwepein ngehi. I sohte pak en tungoale me mwahu, e ahpw tungoale me mwahu. Kaselel, oh, mwahu. Kitail ipwipwpene samatail sawaspene. Kesempwal sang loulou iei kei. Kumwail, kitail pahn ketieng nan irair kapw ieu me kitail pahn kasalehda nan tepil. Kitail pahn ketin pwukehdi oh nekidala wahnseng sapwellimatail pahpa nohno pwukat samwalahro. Kitail pahn kupwure ma kupwurete. Ia mwomwen sapwellimatail doadoahk sang nan sapwellime. Re kin ketin sei, re kin ketin serek, re kin ketin rauni pwoht, pwoht, pwe ren lel wasa. Iei wahn kosonned. Rahnwet, kitail sohte nan sidohsa. Kapai kin, kapai kin kohieng emenemen, pwe en ketin doadoahngki mehn pehda. Kaidehn pein ngehn. Patohwan kapingki MMCU, e patohwan kaimwisekala, kaimwisekala, kaudok nan riekid. Sohte pahn maliehla me lokaiahla samwai, loulouki MMCU. Se pet nan kahpwal. En kihda aramas, kaidehn kahpwal. Kumwail ketin loulou, wie loulou te. Pwe pahn pasapeng ansou me Kauno pahn mahsanih, e mwahu. Se irair kese me kin se doh nan sampah. Ih kapakap se, se lelohng wis. Kilelehdi.